Gaius Plinius rustico suo salutem. Ut satius uno aliquid insigniter facere, quam plura mediocriter? Ita plurima mediocriter, si non possis uno aliquid insigniter. Quod intuens, ego varis me studiorum generibus, nulli satis confisus experior. Proinde, cum oculi ludleges, ita singulis veniam, ut non singulis dabis. Anceteris artibus excusatio in numero, litteris durior lex, in quibus difficilior effectus est. Quid autem ego de venia quasi ingratus? Non si ea facilitate proxima ceperis qua priora, laus potius speranda quam venia obsecrandast. Mihi tamen venia sufficit. Vale!